Tará fablik asé de ki hoóidde, zodi añára Mogóttu aró de asé, dóro gorí zuab di faridde óile, Mogé añáráre uggúa maille Mogóre añára duwá mariyum de héndilla hoódde óile, Mogé añáráre etukkúnor mazé gonibó de yá nogonibó. Hotá yían hoilé tará nofúne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile tamam Rohingya báiyain, bekkúnottú hotá becar hom, kiyótte gom laileyó, kiyótte hóraf laileyó. Hotá de asé, hattú hon lafán gorí hoiyé, hoiyaré de asé, bekkúne fúnó ezone ezone. Hóraf hotá yó fúna zagói, gom hotá yó fúna zagói. Éçe bútore añárar ín bicí hóraf lage de héndilla manúic bicí asé. Te añára hoóidde hín de asé bicí gom lage de héndilla manúic asé. Allaye bekkúnore de asé ziyán sóiyi ói híyan loibolla buli, híyan hoibolla buli toufik douk. Te añárar buzonor mazé aiyé de hondilla híyan de asé añára zubanottu niyalai de eriyó. Yar agottú ettu mane añí hoódde íbaye de asé hotá hoiyé, aziya Mahámmod Córifor hotá no fúni, lekin Abu Majedor hotá fúniyóre de asé Mahámmod Córifor vidiyo híyan de asé sóbi dóriyoré añárar midiyar ainné zettór mazé íbaye yían buzí faijjé de tolla ainné, alhamdulillah. Sár mettú yó híbare de asé sóiyi ham goríbolla toufik douk. Toi becá becí hoót accílam, añárar koumoré zedin niki foila cúrut hotá hoiyé de hondilla, Mogé añáráre mari de thaimor mazé, Arkánor zominot 2012-ot. Toi Bangladecór báiyainde de asé añáráre cúrur cúrur mazé nofarébolla dhoilla bodhoilla de asé harakat ókkol goijjé, tará de asé sinta báfona ókkol goijjé. Híyar baade fura duniyai zettór mazé añára zulum bicí dekíyaré de asé Bangladecór hókumotoré, Bangladecór báiyaindóre aros gorónor zoriya añáráre uçíbolla de asé Bangladecór mazé rasta kúli diyé. Tottó híbar mazé añára hoóilam, ó Bangladecór báiyain, aziya Bangladecóttu Mog zai, añáráre marer. Bangladecót de asé Mog asé, híino de asé. Ekkán fikir goródde kiyé hoilé, Bangladecór mazé zedún Mog elaka asé, Citangóttu lóti Arkan foijjonto, híyanor mazé kuwot foida goríyoré de asé tará Arkanor dá loiyoré de asé, Citang foijjonto loi tará hókumot goríbolla sinta báfona goijjé de. Tóile de asé aijja tará Mogor fóikka óiyoré de asé, Borma hókumotor fóikka óiyoré añáráre maredde eri. Hailla binna Borma hókumotoré de asé zobin híyanottú loraiyaré, yíanoré hókumot goríbolla kucíc gorédde hítara. Ziíne Borma hókumote de asé, Ruáingaré soñi goríbolla bóli hoói, Ruáinga ARSA-re soñi goríbolla bóli hoói, tóile de asé Mog fara ókkol buwái buwái aníyoré de asé diyé gái. Ruáingar zobinor uore hítararé 10 10 hátiyar diyé de, híin loi 10,000 hátiyar tará foida gorí félaiyé. Rasta híyan bái félaiyaré. Héndilla hotá ókkol hoóilam. Kessú báiyaindóre ziín añárar loiyaré hódot mazé, ekkánor mazé uçók boiçók gorí de, héndilla hodún báiyaindóre de asé hotá yó hoóilam. Tuáñra kessú báiyain híine de asé dhoilla bodhoilla báfe, tará elómdar ó, héçe bútore aññí de asé elóm noforí de héçe bútotti. Toi ítara dhoilla bodhoilla thiura thiura zettór mazé hotá hoór. Tóile de asé zibá Arkanor zobinor bútore añára selli fesolla goillé de héndilla báiyain asé, híinoré de asé thiurar. Toi añár gaye zettór mazé bordac nogorér, aññí yó taráre de asé héndilla bicí zobordosti goríyoré hoóilam hotá híin, kiyá fúañijja haijja hísabe. Tuáñra aziya tarík loiyaré lekíyeré goi, eddin no eddin Borma hókumote buzíbo de hondilla, cúñço adde dhoóñr duccón honnúa híyan forok goríbo, zedin niki Moge Borma hókumotor uzu hátiyar nol fíraibou. Híinoré hoói baade sosal midiyar mazé hoóilam. Bicí deri no za, yar hoddin fore óite de asé, Mog uggúa loi hoiyaré de asé, giya, terrorist, Mog bagi hoóde ibá ódode. Borma hókumotor muúntu aái maramari gorá cúru goijjé. Tóile híyayo terrorist noó bóli hoói Borma hókumote de asé, foila cúru terrorist hoói baade ar motto de asé, terrorist hán fírai loiyaré de asé, tarare uggúa faáti bóli hoói aró kobul goijjé. Tóile tarattú aró mozbut óiye baade de asé, tarare cúndor gorí duwal dafá fiçi faijjé. Zettór mazé Arkanor zobinor mazé kúñc dóri tíyai faijjé, E Tue Min Aing ite hoódde hondilla, hotá bicí lamba ói zaibo buli de asé, to bicí kun hanor mazé zai no farir. Tóile añára lidar ókkolore zendilla niki buraburi hoó, hoóde giróstor buzíyore hoóde sure hoóde hát barba de. Suraiya hoóde asé de sózon, giróstor norom tobiyot hísabe tui ebbar barai dibole hoi, tar loi ebbar bandíyore de asé, hát bar bandíyore de asé, taró ebbar barai diya baba. Tui ebbar lo añáráre barai de héndilla ari. Te añára lidar ókkolore ki hoiyé de? Añára saça bicáiyum de, zan diyóre saf goríyum de, híyanar mazé hoóde giya turu añára hoóde zan diyóre azad goríyum, saf goríyum de, híyanar mazé hoóde tuáñráre saça bicái gúm zaita néki? Ó begairot Ruáingga ókkol. Tuáñra acá no goijjó, Arkanor mazé cántir sáte tái faribá de yían. Tuáñra odode héndilla táiba de. Yían añárar héen hoi hoi hotá hoi de hín, ze duk goríbo, tarár hoi dibo. Hók hotá hoi za foredde. Tóile itará héçe bútore LSBC BC aré de asé, añára Mogor fúañti héen hoilé, híyar baade yó ar mottó Tue Min Aing de asé, aiyóre muúntu ki hoó, eçé tuáñrar kessú nái, héen hoó. Tarár fúañti hísta loi no faillé, ar de asé, taráttu añárar hé dunódun docódun oinno decóttu de asé, Mog ókkolore dhahai aní faillé, ek koum ói táite mone hoódde, añára óile de asé, honó din no din ódde fózati yián uçíyore tuáñra kiyólla añára de asé, dhoóñr gal loiyó, añárar kiyá cúñço andíyo, tuáñra kiyólla de asé, añárar uttú hókumot gorór, añára héen hoiyúm de yián taráttu zana asé de tolla. Hítara ki hoódde? Añára yián hókumot goríyum de héen hoódde. Añárattu kessú no kessú Bangladecór zominot zaiyóre añára uggúa dabai gorí faijjí yar agottú. Añárar ekkán dá dhoóñr dhattháhana nái. Hoto maiyafuain de asé añárar uggúa gura hála fúni fariyóre de asé amóliya gorá foredde óile, amóliya goríbolla ekká dá héttor dhaktor nái, héttor dá héndilla uggúa dhaktor añárar elakar mazé no accíl. Hoto maa boinain de asé ar duniyattú giyé goi. Tóile amóliya gorá foredde thaimor mazé híyan gorí no fariyóre. Tóile ziín añçi uçí aái fare de héndilla biyaram ocúkolla buli añárattú hoçá foijjé Bangladecót. Híyar baade añáráre honókkan de asé manúic uggúa baki gorí félaiye, íbattú zaiyóre asór luwa hoçá foijjé Bangladecót. Híyar baade añáráre ukkore decóttu loraiyé asór hottú loi Bangladecót. Héndilla ekkán Bangladec, híyanoré de asé añára ekkána no ekkána muhábbot rakíyum buliyóre, tóile de asé itará ki gorón? Musolman hoóde híinor hátor mazé honó ekkán hissá no rakón. Te hétolla social mediar mazé beci beci guzori ókkol, guzoriyóre hotá ókkol añára hoóilam. Añárar lidar ókkol hoóde híinottú ar de asé añárar nizoré nize tukabburi gorí, bála alem kuwala de, Kuran Córiforé bekkún hán báiyore maáni hoóde, héçe bútore hodún moloi ókkol de asé asé, íta alem kuwala. Tóile Moulana Mustak sábore de asé ebbere théngor tole diyóre íte de asé ebbe matár uore boiyé, mogor házoinna de asé amol goríbolla zibá ayat nazil óiye híbare de asé biinna foriyóre, maáni tuli, uánoré golot gorí, tóile de asé íte duniyar montri hátot tali mare. Tal baijja. Hotókkonor mazé añárattú hon amol gorá foribó de híyanor uzu no za. Mogor Kuranor maáni hoó. Zetókkonor mazé zibá fit goijjé Allah taalaye, híbare lariyóre híte ekkán banai hoó de uá. Kiyá? Tattú añárattú ottó óiye de Arkanor zominor mazé jihad, self defense, bodola. Ottó híyan zettór mazé aiccé, héçe bútore hélan de, híyanor uore sóiyi Kuranor maáni tulé dóito gile, tattú héçe zaa foribó, noóile híyanor mazé cámil ówa foribó. Tóile íte híyanottú basi fare fán gorí, uitará de asé kosúri dahái, házoinnar ayatoré biínna foribó, biínnar ayatoré házoinna foribó. Héndilla héndilla de asé maáni ókkol tuliyóre de asé koumoré dúha ókkol diyat asé. Honnín beci elómdar kuwalat de, eçé hodún aduwa fúnda moloi ókkol asé diya, Saudi Arobor zominot mazé beci asé, baade uggúa duwá Malaysiat tío niyóre tarár fúañti, ar kessú de asé tinottó nomaz foribolla daba goré, éndilla moloi ókkol ine diya. Zodi híinoré tarár amol ki de híyan oinno koume buzí faitto buliyóre, hítararé negarani gorí saitó buliyóre, hás gorí oinno decót zeénten Saudi Arobor zominor mazé tará imomoti goríbolla dua mosíd no faitó. Tók de hórat faibó. Mogor tole tole Rohingyare daháiyaré de asé tará fet faler, Rohingyare daháiyaré de asé tará MR ókkol zuraiyé, tará de asé kessú ére doulot ókkol goijjé. Yián dehí añárar koum híne buzí no fare de. Ite uggwá bála manúice yián buzé de. Tarár moto subiana. Magor Rohingyalla buli, híte Kurat mazé asé. Tumi Rohingya hoó de, ite ki hoó de, yiánore cúndor gorí kuththai loi. Añárattú ki gorá foribó de honottar mazé. Híanore muúntu rakí hotá hoitó buli, zubanottú ehór galali gorí no faittó. Tóile Bangladecór mazé háiyo, añárar hodún báiyain, Rohingya hán hoór. Itará Mog berador. Mog beradore cúndor gorí taráre buzái dedde. Tuáñra honó hissá loiyó no faribá. Tuáñrare loito no diyum. Tuáñra añárar fúañti asó hoiyó, tuáñra ehón nái ham gorídde añára, tuáñra baade cótti asó buli hoódde. Tóile hókumot añárar solibó de, dec yián añárar óibo de. Héen hoódde, etukkúnor mazé añára ki hoilam de? Zodi tui Rohingya hoó de, hítattú aró dhoóñr gorí dhoóñre zodi tui fúlai faijjós de óile, silor zuab zodi fattore di faros de óile, tuáñra añárálla boiyó, hotá hoó, héen hoi tuáñrálla mocora goríbo de. Tottú zodi kessú no táile, tui zodi yiánore nafosón goillé, tolle mocora yó no goríbo, toré híyanottú baikát goríyore de asé, te hókumot goríbo de, híyare de asé, toré tók de hókumotor fúañti rakíbo, toré decóttu táito no dibo. Ziyán amodoni óde zaga asé, híyanor mazé yó tor gór duar, tor de asé honó hoda besa kina óibolla, tor de asé honó sikuar hín héçe óito no dibo. Héen uddá hoiyé social mediar mazé. Kiyólla hoó giyé de? Hítara zubanottú niyolodde, híyanore buzíyore hoó giyé de hotá. Añára elóm no foillé yó, mogor tará zubanottú niyolodde alfaz loiyóre kessú buzí fare. Híyanore saá foribó, ite ki hoódde yián. Te hétukkúnor mazé yó ódode Mog bái, héen hoór táke. Añára fablik asé de ki hoódde, zodi añára Mogottu aró de asé, dóro gorí zuab di faridde óile, Moge añáráre uggúa maille Mogore añára duwá mariyum de héndilla ódde óile, Moge añáráre hétukkúnor mazé gonibó de yá no gonibó. Hotá yián hoilé tará no fúne. Taráttu bana oinno decór mazé mal duron. Uottú uottú hotá hoón. Ze hone ki ham goríbo, hítar nam mumikká zaibó goi. Aijja no hailla, hailla no fóru. Héen hoiyaré tará norom gorí felon. Eén eén goitté goitté tóile rifúzir kemor mazé zettót honómikká buwái no farer, ahér Bangladecór hókumotoré dúha hotá ókkol gólai diyóre ziro foinor mazé marailó. Atki zehéttot no farer. Tóile rifúzir kemor mazé hóde tará manúic marer, tará hóde tu hóde thiañ tuler, héen hoi hoi héndilla héndilla dúha ókkol gólai diyóre de asé, yá hodún goilló. Zedún Ruáingga asé, hédun zodi hókumote zulúm goijjé de, zulúm yián háiyore aiccé de óile Ruáinggattú eçe cámil on. Ze honó Ruáinggattú ze zeddúr fare héddur loiyóre, yián de asé Ruáinggattú fóros ói giyé goi. Tóile añárar báiyainde ze thiañ di faribó, ítattú ek thiañ, dui thiañ di faribó, faribó de hítattú dui thiañ. Héndilla lebolla kucíc goijjé de eri, hítara baáre solbe zile ibáre de asé, uggúa solor boskáre de asé, dui thiañ hóssa dile, hé dui thiañ de asé, tará añárar báiyainde faibo, Arkanor zobinolla hóssa goríbo, en hoiyé de eri. Yián dahái diyóre, híya hodún propaganda cúru goijjé. Tóile yar baade ítara de asé aijja, hailla, foóru, maincóttu baikka, soli boskár ókkol loite loite solin, tará beser hár lor. Tóile thiañ sára, thiañ sára zettór mazé tarár ottó aiccé, bekkún loiyóre uggúa gorib gonda maincóttu 30,000, 40,000, 50,000, ziín bese híin taráre besa foré. Thiañ dino no de, thiañ sára duñrai de. Eén eén goitté goitté, tóile uggúa báiye de asé bordac gorí no fari. Honó dabai cótor thiañ uggúa no niyoler añár góttu, aññí niyolai no farir, añár de asé malfottor zin asé, itará bekkún hái feler en hoi. Ekku barir mazé ekzon mari félai de héndilla tuáñra yiáno fúinno. Kiyá? Añáttu lodde hín hoçé zar. Guñça lak foijjonto toré de asé baikka ói gile goi, aññí solir keéngorí en hoiyaré, ekku barir mazé uggúa mari félai de. Tóile de asé, íte hoddin, híyar age de asé, ARSA ye kuwalail. Tóile de asé, héttun eddi diyóre utarale de asé, hát goríyóre ar motto. Tóile híinor besa kina goríbolla, tóile de asé giya, ziín besa foré, kemor mazé híinor de asé dhak loibolla, tattú manúic accíl, azu accíl, utarar loi fúañti háibolla. E háite háite zettór mazé fet beci dhoóñr ói giyói, ítara hoózone ki goijjé? Zedún besa kina gorér hítarattú asé bekkún baikka loi félaibo. Ahér ki? Ekkebaret mori giyói. Héndilla dó goijjé. Zetará niki baár decóttu boói aré de asé, nizor de asé namor uore mikká loi zaibolla bóli, dhoóñr alem kuwala, dhoóñr elomdar kuwala, hítarattú zuab diya bóli, keén zuab diya foribó? Híinolla maittíl né? No mate. Tóile Thumen Engar hotá fúniyoré añárar lidar ókkole kessú amol goijjíl né? No goré. Aijja Thumen Engare kuare de asé úkka tulí diyoré, hoor mikká. Beci forforaiyé. Ahéritti hítara fisóttu badur kola sai sibi dóijje, muúntu ute guli dóijje. Haré, zibá Arkanor zobinor mazé ham gorér ibáre. Tóile dini háte zudi utalle muúmikká mukabela gorá foredde óile, Borma hókumot loi, tóile añárar koumoré zulúm gorédde Mok ín loi, tóile Ruáingga koumor bútotti cúddor munafek ziín asé, híine zudi badur kola sai fisóttu ikká hoijja no gorí sén, hoijja hítale hoijja no gorí sén, badur kola sai thani dóijje de óile, naki tará héñsaibo, naki utalle mukabela goríbo. Héndilla ottór mazé yó Allar ekkán rahámot accíl de híyan loiyaré tará zedún zaga zedún loi zettór mazé yá fiça der, hoóde ki gorédde? Yá Mogor zubanottú ki niyolodde? Ziín fablik héçe bútore óde taráre sóbut gorédde, tará de asé rainor ezon dizon héndilla yó tái asé. Hítara hoódde, Mondu hoóde giyaré di félaile giya hítararé diya foribó. Arwan hoóde añárattú luwa foribó. Hítararé hoóde añára ekkuare sai hoóde, fúrai félai duñra di no faijjúm. Hálot héndilla. Thumen Enga ki hoódde, bekkúnottú fúañti mili zuli Arkanor hók luwa foribó. Yá kiliyar aiccé dé. Ó duwá de asé, Mogottu aró dhoóñr óile añárar de asé. Arkanor zobinor mazé añárálla kessú asé dé noóile nái. Buzái no fari diwa, añárar lidar ókkolore. Koumor bútore fosad golai di diyére, koumor mal dóngco goijjé dé. Aijja híinor zoriya fiça etodin añárattú háwa foredde. Edún añárar de asé fara añára ókkol dóngco gorí faijjé dé. Zodi híyalotí añáráre zulúm no goittó, nizor Ruáingga hoóde, Ruáingga de asé lidar tuáde hítara añáráre zulúm no goittó, aijja añárar Mondu foijjonto, Busidong Mondu ín de asé, endilla gorí dóngco gorí no faittó. Zibá Mok asé bái. Hás zoriya óiye dé, ziín giróstor buzíyoré hát bar mazíbolla ítararé moka diyé, híinor zoriya óiye dé. Hétolla hoódde bái ain. Duré báfa foribó añáráttu. Báfi yián añáráttu hár ottór mazé raká foribó. Zetará no buzér, aijjó foijjonto refuzir kemor mazé hotoróilla ham ókkol gorér. Allaye toufik douk. Allaye hedayot douk. Iínoré de asé, añáráttu domon gorí no faijjúm. Óito fare Bangladecór hókumote zedin suk tulí saá, hás zoriya ódde iín, cóntorac bóle hoi Bangladecóttu abas uçédde híin kiyólla uçédde? Cóntorac honnúa de, cóntorac har fúañti? Eddin no eddin Bangladecór nozoror mazé añára gólai diyum de, ottó asé. Aijja no failla, añára ziín hoóir iín eddin no eddin buzíbo. Hédin óileyo Allaye kobul goillé din uggúa aibó mor báiyain ókkol. Entezar goró, mogor mehénnot gorá foribó. Toi hotá de hoitó sailé bec ói zagói. Añár hotá ki hottí gom no laibo de, héen hotá aibó, kilifó lamba óiye, maf gorí diyo mor báiyain. Allaye añárar koumoré ziyán bála ói héen goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.